Dak Arboretum a-garden park nangrelo. Tipi atum abangke aphrangsi dam amat, anparke netum ladak hala armohai aphan hala aphan nangtum nangpo amatsi damjilo. Tipi atum abangke arlo damlo, anparke a-garden abangke lahenlo. Hello guys, welcome to new vlog. So guys, pini a-video abangke lalo. Non abangke arni kangsamlo sitame non lo abangke asap arni ding muchar amatsi ingting telang. 4 o'clock ba 5 o'clock along pulote arni bang ateng pulote ingting thur-anlo. Tame so dak abangke arni asap ding muchar amatsi non 4 o'clock ta ningvevelang. Amatsi parisi festival arni ta dunlo he. Kibi hala Brian aphan abangke, mane hala abangke son sliding he, lason kachelo adim dodo mati di. Lason mane aphrang ladak SBI along ta juidam he di. Halaso ahut abangke kachelo adim abang dolang. Mate non aphi abangke la pilo hadak ton kelang atum security atum tame aphi abangke pujalo. Thema ladak ke neli garden binong adim ta kalijan mati di. Neli lason aso park pu ya lason adim mati di, amatsi ladak abangke la osomar atum phalangno la bitik pu amatsi dak abang bon chek jalo. Amatsi damji sitame dak abangke damlong jalo. Lasi pini abangke pinilo Arboretum Garden Park alongsi pajui dampo pu jalo. Parke tuve ik ta abang amatsi jui dampo pu jalo he di. Arni abang ta mane pachu jalo, lason thaklo damlo sitame hapu-an abangke arni kangsam amatsi damlong jalo. Amatsi pini abangke pajui ponpo pu jalo, ik ta jui pon noi pu amatsi, si neli abangke kethon kevan lapen ke langdun pen nang, nangtum sitame nanglangdun noi lapulo yo. Jo, tovar ta la pu amatlo. So dak abangke la segun arbu he di, kithilo mati arbu kangjoi poilo. Amatsi yo, dane po thik-o jo ta he, nangklo o lipo la arbu ingjui la betik tak abangke arbu thuke kalang po hem la thik-o jo ta jong heli arkok ta unelo, pen aduk jang plung po longle side de mati. Etlo Brian ta kedam vek abangke lalo. Ke netum ke kedamlo pute netum ke hem isi dam lap dam lap ik abangke duty si dokok mati. Ik ke nangdunlo, he hem le dokok sitame. So dak ke duty loklo mati. Amatsi hem do apor ave nani dam sitame ne dun nangpo lapu la he. Parke tipi li kedamlo pute hem isi lo dam ya lam abangke. Ke ason ni kam do he kedam ya abangke. Kle abangke NEET aphan form fill up dunji pu jalo, exam aphan he. Lapen pen la he, parke la ta lo, parke Brian aphan tame pajui ponji pu jalo, lalo. Parke non ke chesik laplo mati di, non ke kedam chotlo. Aning arong ong yo. Kedam pu pu, dam nang pu pen det ke mati pung, mati pung, mati pung pu loklo yo. Di aning arong onglo bo na. Nane dam nangchit pu bo. Te mo aphi damdelo bo, pini damlo te. Mo aphi damdelo bo. Ha? Chelo plap plap detlo. Chelo plap plap detlo be. Sarklim kle bang alo anparke dampo yo. Dak Arboretum a-garden park nangrelo, tipi atum abangke aphrangsi dam amat, anparke netum ladak hala armohai aphan hala aphan nangtum nangpo amatsi damjilo. Tipi atum abangke arlo damlo, anparke a-garden abangke lahenlo. Labangke entry gate lo he, lapen hadak a-signboard along lang pote dak abangke Arboretum Garden Park. Arboretum Garden pu tok kali, dak Arboretum cum Craft Center pusi tok he. Anparke entry abang mate ticket abangke ladak si enangpo. Toi ke ladak ketok sitame ticket ador abangke, akethe atum abangke 30 lo, lapen ke osomar atum aphan abangke 20 rupees lo. Toi ke ticket abangke dak si nangpo. Netum ke banghini lo ticket dun karlu lo mati, ladak pote 30 rupees lo. Toi ke netum banghini circling pen ni lo mati di. Ticket abangke nelo, inut pen 30 rupees, ke non abangke arlo lilut na. Arlo lo. Ke la abangke arlo lo ya. Dak pen entry cheng abangke la mirror tap theklong ke anpar ke lapu anat fishery fishery. Anke arlo pen a-view pulote labangke gate a-view abangke lahenlo. Anpar ke lapu abangke arlo kedam tovar lo. Pen haladak views tame lang mesen jo. A-view abangke lapulo jo. Arlo an abangke tipi atum abangke arlo le-etlo. Ladak arlo nanglut chok pen ladak isi a-board do ketok. Anpar ke ladak conference hall sitame do mati di ladak jo. Ladak penang an a-meeting abangke ladak si kedo do. Anpar ke la Karbi Anglong Autonomous Council pen akethe meeting tame ladak chingvai pulote ladak si dodo do, ahut pen ke ladak Arboretum Conference Hall pu ketok do, ladak si dodo lo meeting. Anpar ke labangke front view lo. Anpar ke ladak pilo puji pulote la film shooting atum, film abangke la-an pudamde sitame la album pini hai, lun hai, lason kekan pini hai jongsi song ma lason he dance hai shooting pulote ladak ta vangvang. Anpar ke la reporter atum sitame pini chingki chethanji lason discussion do pulo tangte, chihu chiput lason a-program do pulo tangte ladak ta vangvang hedi. Laso place along lo jo, ini chihu chiput pu la pini reporter atum ta dodo he. A-place abang ladak pap kithi saide mati di, do mesen. Anpar ke labangke Mir Garden lo jo. Anpar ke aphrang ke abang ahut abangke theklong lahai mir abangke la-an avelang sitame non abangke lang mesen lo. Dak amir abangke amen kopine chininedetlo sitame color abangke la dolo, anpar ke ho pan tame dolo jo. Anpar ke labangke aphrang lo, dambomlo, nanglangdunbomlo. Labangke nursery signboard lo. Karbi Anglong Autonomous Council Environment and Forest Department pen lo lahai nursery hai bonaipo, ladak abangke theklongpo, pipima pulote. Amen porhijir non anpar ke nangtum sitame chiniponpo dei. Farm pini vegetable hai keklem ta do, ladak theklong jo. Lang hai pibomlo non abangke. Ahan abangke kopi pilone. Lang pibomlo. Kekreng adim ta lang si important mati di, gobor hai jongsi dolo pulo tangte. Labangke with organic farm ba vegetable pulo ladak chainong hi gobor pensi ladak kemix si pilo. Ahan sitame mesen jore lang pen ta. Anpar ke non abangke aphrang le paledunbomlo nang. Pen anpar ke PPC doma pulote nanglangdunbomlo. Anpar ke ladak aphrang dam cholop tangte la osomar atum kejui adim hadan ledampo. Anpar ke pulo hedi, si video bonai atum pulo tangte netum circling pensi vang pen mati di. Ta labangke aphrang le lelong nai dodun sere la labangke aphrang pale vorvor dele. Ke paledun na. Bong pen target abang hedi, Brian abangke nangkejuiji pu sliding he. Chelo adim pulote non finally dak lelo. Anpar abangke ladak ke osomar atum kejui a-place hedi lo pu-an sitame. Langdam pote lang mesen jo. Aphrang ke abang ahut abangke la-an elang sitame sodak abangke penang an me hoi lo jo. Anpar ke la ta lang mesen dio. Anpar ke lapu anat abangke waterfall system lo he lapu anat abangke. Anpar ke ladak mir hai ta dolo. Penang an atum dolo, couple pen pulo he, family pen kejui atum sitame dolo. Anpar ke a-view abangke lapulo jo. Lo yo, abang kachelo lok lo yo. Hem pen a-target ta ma di, ahem pen planning ta dang mati di. Chelo lok, oi. Chelo lok ma, oi. Jo. Chelo lok lo yo. Kenane, kenane. Lagi, lagi yo. Amethang ta lura, amethang chelo ra la. Yo, chelo lok lo yo. Oi, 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 oi. Hapu pen, hapu pen. Hapu pen bang, oh, anke nangchelo thu na. Nangchingkoi philo pote. Amek dok pu pen ke dei. Chelo lok ma bang. Chelo lok ma. Pu ladak pai yo. Ladak pai chelo sun ladak yo. Chelo lok lo yo. Hapu pen bang tangte. Lapu pen lapu bang ho. Ta. Ta, ta, ta. Wow, oi, oi, oi. Lang non jok lo ya, methang aning hang o mati di kejui ha. Methang si jui lok lo. Circling kle tomang hadak singni prong lo. Labang anu si kejui mai ji lok lo ya. Oi. Kejui adim abang ke ladak henlo, ladak abang ke, mina abang ke. Osomar atum aphansi kejui adim a-place abang ke kaselam ponlo he, sitame akethe atum lapen penang an atum ke couple atum sitame do. Mane lason koson apupo GF ba boyfriend atum pen nangkejui atum sitame do. Pen per ke la methang lason hedi planning pen jirpo jirpi pen birthday ason celebrate cake cutting pini hai ladak kevang vang atum tame do he. Tame pulo he. Atum abang ke bisi methang specially pensi do mati di. Amatsi thekdun longle he, hadak kevang abatai tin abang ke. Tame adim abang ke lapulo, lang mesen tame anerlo abang ke aniso ji mati di, kejui abang ke ladak abang ke atibin do he, atibin sitame do, sitame dak osomar atum kejui adim abang ke atibin ave mati. Si non ason abang ke apor mesenlo pen ke ingsamjinlo mati di, lalo. Lake non abang ke kejui lok lo, blind ta. Sliding, ya chelo aphan aning hang o mati di. Lasi bang ya lo, anpar ke tipi atum ta hapu nangji lo, anpar ke lapulo ke ya di, kejui adim abang ke lang lapen hang, lapen par ke nangtum ta menglangdun bomot pulo, lalo he. Par ke non abang ke daksi dolo, parents atum ta pulo he, osomar atum abang pajui bomlo, parents atum abang ke son kangni adim do mati di, son along si ningdunlo, anpar ke chelangdun bomlo he, di. Anpar ke lapu nat lang pulo tangte, lapu nat ekta hala lift theklongji aphrang netum bati chiro chethap dam hadak he. Tame labang kemin ke electrical penak mati di. Current pen penak pote current kave ahut jongsi puri lok pulo tangte lift chingthang lokpo si pu pen. Sangklim sitame pulo aphrang ajirpo atum pen ta chethap damlo pu sitame angbong sitame chingthang lok. Lasi ini koson lapu ho, surely gilan chini dak de current ahormu penak mati di. Current ke permanently ligi dover ta kali ahut pen ke damjui tahai. Ahut pen ke lapulo hedi. Pote current jongsi ave te sulilo mati lake. Lalo ya. Tame non abang ke langlam de lang suli ne suli de ne. Adung an amang. Par ke nangpaklang ponpo koson ne de open open pine. Non abang ke lift adung si dolo, par ke lift abang ke lahenlo, step ko-an do ma pulote, labang first floor, second floor, third, fourth, fifth floor an do. Par ke lift abang ke mene hingno ne. Par ke arjulang lang nang jongsi long pulote hangsong a-view pen lapu nangpaklang ponpo de garden a-view. Par ke non abang ke arju pon nang. Arjulong ma sir? Ticket enang ma? Okay, bahini. Ko-an ha? 20. Bahini. Okay, inut pen 20 tho, hangsong kardoji aphan. Lift abang son mene hingno ne. Okay, lift me pusi pu. Try lang langpo last floor abang pulote fourth floor an dei. Third floor dan ni, third floor. Okay, third floor dan ni damlo nang, te anpar ke non ke lift already damlo nang. Okay, non pen two time po, arlo damlo nang te. Non abang ke arlo lo, floor three, floor three. Okay, non abangke angsong dambomlo ya. Angsong dambomlo. Parke a view abang lang theklongle bon, ako ma ke lapu abangke garden a view angsong dambomlo ya. Okay. Third floor. Okay, finally angsong an vang-etlo, anparke labangke angsong lo dei, nangkedo abangke, anparke lapu garden an a view nangpaklang ponpo, nanglitum aphan Diphu penang area ke thek monong yo dei, paklang ponpo. Ning hik do ma ko? Non ne dak do he ha? Sunang man the. Da. Labang ring hoi tang hoi ya. Te dam nang te. Ya view ke nangtum aphan paklang alo mate dei. Pura round ta. Non abangke ako sun thu nang. Ini angsong kevang aphan chot mate dei. Okay, ladak an a lift abang kevang ave ya. Three floor an ave. Labangke garden a view anlo, lapu abangke. Labangke pom pen itum dak si nang visit lo, ladak abangke osomar atum kejui adim lo. Parke dak pen vanglo, ho lapu adim mate dak pen vanglo. Laso tovar si vanglo, parke dak anlo yo. Anke labangke area mate village pu pulote labangke Matipung pusi pulo, Matipung. Parke do he village amen abang kaprek kaprek do. Lala. Parke jo, la Diphu area an theklong dei. Pu ma ladak pen penang tui hoi mati dei, chichar lo. Parke netum non kevang abangke, labangke pini lo. Third floor anlo. Parke isi a floor abangke angsong an dolang, labangke damlongle, damlongle ne. Angsong. Damlong dei? Okay. Okay, ante ako angsong pen ako nangpaklang pon thupo dei, lapen ingtui thu muchot an. Lift pen abangke damdedetlo he. Parke nanglang thunon dei. Jo. Lapen abangke ingtui thu muchot lo pom pen adim pen. Parke Brian atum abangke hala dak kejui lok lo bana. Put dah ya. Pura cover lo la Diphu area anlo ya. Oh la isi theklong ni lason den he hodi. Song den abangke Kaso Stadium lo hala flyover seme selam bomlo, anparke hu lapu hem the labangke Cancer Hospital lo, anparke lapu-an abangke Rengpuli Rongkhelan aphan asi dolo. Cho. Labang lift si thap hai he pu, si thap dun nangkok lo bonta. Asa bo do he, lift kachethap ta phere hi kedo. Sitame ko-an lo dak fourth floor an do mati dei, ladak an vangji pulote ekeng pen abangke, ekeng asap sap harjak dei, harjak o-e pupe sitame he. Lalo ya. Dam ta, lapu-an lapen lo dei. Okay. Okay, aling pen si lang nang bon. Hong nang te rang hala ya. Third floor. Okay, ante non abangke aling damlo nang, nanglangdun non, non abangke kesung po yo dei. Keklo po aro. Phere tu gen phere rini kita. One floor. Ayo ma. Ayo ma. Yang dak lo. Langsung. Dah. Lama. Hang dak bo. Hang dak bo. Lake hang dak tik de hot pen. Button problem do bon sapo. Hula ke-et long si biar nai bon. Ake-et long mang di. Okay. Dam chong ma? Na. Second. Dai madam de labang phere hoi. Lapu. Okay. Chok ponte la step pen dam bom po, jui bom po. Okay, thank you nangthan po. Okay, ante non step pen le dam thur nang ladak don kam pen. Lift abang ke asap, oh, problem to hoi bon. Thangthelo sitame jui bom dam long bom pu mati dia. Okay, four step pen non abang ke two step an lo ya. Machine hormu mati di la-an chini o-e. Thengno bodi. Okay, no problem. Okay, te non ke lift pen ke vang lo. Angsong karli ahut abang ke lift along pensi damlo sitame a-room kevang ahut abang ke hengdak bo. Aling a-floor, one floor along sitame berlo he sitame hengdak. Vangvedet amatsi la step pensi vang ronglo. Se thangthelo he sitame sen asonte asap o me thumuchet po monit atum kachethap aphan tha phere thai avelo. Labang ke Karbi Anglong map lo. Pai ke ladak a-location amen sitame ketok ponlo yo lang. Pulote ladak Chokihola, anpar ke Kohora, Rongmongve, Samelangso, Dokmoka, anke lake Bokolia, Bokajan, dak sulap lo, anpar ke ladak abang last kethenei abang ke labang ke East Karbi Anglong headquarter pulote labang ke Manja, Diphu lapen Lumbajong block pusi pulo he, Diphu an abang ke, anpar labang ke West Karbi Anglong a-map lo. Anpar ke Amri block, anpar ke Ulukhunchi, anpar ke Dongkamukam, Rongkhang block, anpar ke Jirikindeng, Socheng block, anpar ke labang ke Chinthong block. Ke lapu-an abang pulote labang ke Meghalaya, Dima Hasao pen, anpar ke Langbong do mati labang ke Dima Hasao pen Hojai. Ala lo gap abang ke laso dak abang ke sabo dokoklo si East pen West abang ke chethakdaklo. So guys, pini a-video abang ke lapu-an avelo, lasi pini Arboretum Garden Park along nangkejui a-reason abang ke lalo, akibi aphan nangkepajui pon lapen ke kecheng along sitame thanlo mati di. Si pini a-video abang ke lapu-an avelo, nangtum sitame ne channel along akimi lang pulote subscribe non lapen like, comment, share lapen jirpo jirpi aphan sitame nangtum paklang ninghang pulo tangte nangtum share pon non. Si non abang ke adim sitame keklo support nangkelelo pen light hai sitame on-elo mati di. Anpar ke pini a-video abang ke lapu-an avelo, ante next a-video along chetong thulonang. Bye bye.